tanyo. Siapo namo kito, Bu? Jawiyah. Jawiyah. Balik di mano, Bu? Nusa Ika. Jalan di Penjahitan, lorong Nusa Ika. Plaju, Bu? Ya, Plaju. Cak mano ceritonyo tadi, Bu? Aku tu wong betanyo, betanyo mano dek, anu, ya apo, masjid untuk membalikkan yang Quran Istanbul. Pak, Quran Istanbul. Ini dari yai aku, dari bapak aku, 135 umurnyo. Jadi nak dibalik apo, aku dak tahu jawaban aku, ya. Ado wong sikok, "Ibu, dak ado di situ, di Muhammadiyah." Ini bareng bae kito balik. "Ibu," ini ado wong sikok lagi, "Bu, kito ni alhamdulillah, Bu," ini kito ni betemu kenal, siapo tahu anak ibu cepet begawe, ujinyo. Nah, pegang, Bu, unyo, emas ibu kumpul ka, duit ibu kumpul. Emas ibu di rumah ado berapo suku, duit ibu ado di rumah berapo ratus. Kito embek, aku nak balik pasti marah laki aku, jiku. Ah, itulah, pegang dengan wong sikok tu, pegang-pegangan kami tu. Tak tahu dek, mak mano aku ni. Oh, jadi dihipnotisnyo ibu tu? Iyo, megang Istanbul itu. Wong duo itu, Bu? Wong duo, sikok tu masih 10 suku, sikok cincinnyo banyak, oh, ini. Wong beduit jugo caknyo, putus showroom. Jadi apo be yang ibu unjuk ke tadi? Katek tas, katek lagi aku duit. Berapa, Bu? Duit 2,5 juta, emas enam suku. Oh, itu ibu bawa dari rumah? Iya. Ibu memang bawa emas dari rumah enam suku? Pakaian aku. Oh. Rencana nak ke mano keluar tadi? Berobat. Berobat, aku nak balik. Aku nak balik. Lah sudah berobat? Sudah berobat. Pas nak ketemu wong sikok ada. Bu, kito ke situ bae, uji yo. Duduk, kito duduk ni, duduk ni. Bu nyo, ibu ke kamar mandi lah dulu, berdoa lah dulu, kencing lah dulu. Kagek jarum ibu campak galo, ujinyo. Megang Istanbul itu. Ku jingok balik, katek lagi wongnyo. Nanyo di mano, jaku. Tak tahu, Bu, ngapo ibu? Ya, aku dihipnotis wong, jaku. Sadarnyo pas di mano? Pas di rumah tu lah? Belum. Belum, aku lah nak kumbek yang anu itu, tas aku tu, ayah, kau takut dihipnotis wong. Cuma tak tergerak aku nak kumbeknyo. Tergerak, mak mano lah. Itu kejadiannya kapan, Bu? Di, nak naik halte Transmusi. Jam berapa tu? Jam 11. Pas ibu sadar di mano? Aku sadar, ya Allah, Allah, jaku. Oh, ya, aku ngomong siapa? Aku telepon laki aku, nak aku dihipnotis. Di Muhammadiyah, Bu? Tidak, Muhammad Husin. Oh, di pas, nah lah di Muhammad Husin sadar ya? Iya, Muhammad Husin tu lah. Yang kejadian itu, Bu, Pak, di anu tu lah, di halte depan rumah sakit umum. Oh. Iya, di halte gitu kan. Suruhnyo pindah, diajak wong itu, wong sikoknyo. Sana be, Bu, kito ini mobil aku, ujinyo. Bu, kito alhamdulillah, Bu, kenal, unyo. Mudah-mudahan, yo, kito anak ibu masuk begawe segalo.